Дорооболорун күндү көрөөччүлэрим. Мин бүгүн ас ауратын туһунан кэпсиэҕим. Ас аурата үүнээйи киэнэ холобура күнтэн кэлэр. Ол иһин уһун күннээх, маҕан түүннээх сиргэ биһиэхэ аспыт аурата сүрдээх күүстээх буолар. Ордук ити үүнээйи, оҕурсуу, помидор. Аны туран бу уһун күннээх кэмҥэ эрдэ буспут хаптаҕас, сугун, дьэдьэн сүрдээх күүстээх ауралаахтар. Ол иһин били элбэх битэмииннээхтэр дииллэр. Күүстээх аура битэмиини кытта сибээстээх. Төһөнөн күүстээх ауралаах оччонон оччонон били битэмиинэ элбэх буолар. Ол иһин дьэ ити Эрдэ буһар сир астара быдан күүстээх ауралаахтар: хаптаҕас, сугун, дьэдьэн. Оттон ити отон эҥин хойут буһар буолан кини аурата тиийбэт хаптаҕаска. Ол иһин витамина эмиэ аҕыйах буолар. Биһи дойдубут Кырдьык түүннээх буолан, уһун күннээх буолан биһиги үүнээйибит аурата сүрдээх күүстээх, ол иһин ити эмтээх отторбут бары наһаа күүстээхтэр, итини омук барыта билинэр. Уонна төһөнөн хоту оччонон үүнээйи аурата күүстээх, ол иһин Туга балыга, куобаҕа барыта кыыла-сүөлэ хоту диэки ордук минньигэс. Ити чыыр балыгы холобура бэттэх улахан күөллэргэ ыыта сылдьыбыттара, ону амтан олох сүтэн хаалар этэ. Мунду курдук амтаннаах буолар этэ, тоҕо диэтэххинэ хоту күн киирбэт. Түүннэри күннээх, ол иһин планктон наһаа күүстээх аураны ылынар. Ол аураны Оннук аһы иһийэн чыыр, уомул, муксуун сүрдээх минньигэс буолар. Бу хоту балык холобура майаҕас. Маннааҕар маннааҕы майаҕастааҕар аурата иккитэ улахан. Ол иһин эт иккитэ минньигэс. Ол иһин хоту ити Киһилээххэ сылдьан, Дьааҥыга сылдьан собото олус минньигэс, Куобаҕа олус минньигэс диэн туристар бары билинэллэр этэ. Оннооҕор хоту Дьааҥыга дьабарааскыны иһиллэр. Тоҕо диэтэххэ, ити дьабарааскы антах аурата иккитэ улахан, ол иһин наһаа минньигэс амтаннаах буолар. Уопсайынан ас аурата төһөнөн улахан, оччонон кини минньигэс уонна доруобуйаҕа туһалаах, оччоҕуна киһи уһуннук олорор. Киһи доруобай буолуон баҕардаҕына, киһи уһуннук олоруон баҕардаҕына, киһи Күүстээх ауралаах аһыахтаах. Ол аата холобура бу хоту балыктары хотуттан кэлэр эти эт быдан холобура Дьааҥы сылгыта быдан күүстээх аурата, быдан эмтээх, быдан туһалаах уонна ити эрдэ буһар астар сугун, дьэдьэн, хаптаҕас ауралара быдан күүстээх. Ауранан дьатар микроволновка. Ол иһин микроволновка ыһыллыбыт астар ауралара олох мөлтөх буолар. Ол иһин онкология даҕаны араактыыры үөскүөн сөп. Онтон туран өссө биир ас ауратын күүһүрдэр баар ити уот. Уот иччитэ, уот, чох. Ол иһин ити уокка буспут ас быдан минньигэс буолар. Уокка оргуйбут чэй быдан минньигэс буолар уонна холобур ити самовар чэйэ олус үчүгэй, олус минньигэс буолар. Самовар диэн били кыһыл чохтон оргуйар чэйэ. Ол иһин ауратын биэрэр ууга, ол иһин самовар чэйэ быдан уута быдан минньигэс. Оттон биһи буолла били ити гааска буһарабыт. Гаас буоллаҕына аурата мөлтөх. Ол иһин гааска буспут ас хайдах даҕаны бу уокка Оһоххо, уокка чоххо буспут аска оргуйбут ууга олох тиийбэт. Уонна ити электрическэй эҥин мин эдэр сылдьаммын наһаа соһуйар этим. Электрическэй самовар ылбытым. Уонна чэй оргутан иһэр этим уонна олох Тута билбитим, бу амтана дьиҥнээх самовар уутугар олох тиийбэт диэн наһаа соһуйбутум, онтон билигин биллэн турар дьэ өйдөөтүм, бу электричество уота аураны биэрбэт диэн. Саамай үчүгэй күүстээх аураны аска биэрэр аһаҕас уот. Ол иһин ити былыргы дьоннор ону билэннэр барытын ити туохха оһоххо, уокка астыыллара. Оттон булчуттар билэллэр, ол иһин ити уокка буспут миин быдан минньигэс буолар. Булчут аһа быдан минньигэс буолар дьиэтээҕэр, гааска буспуттааҕар. Уонна уокка оргуйбут чэй быдан минньигэс буолар. Ол иһин дьэ ити оннооҕор килиэп буһарары кирпииччэ оһоххо буһараатыыллар. Хаамай минньигэс килиэп ити кирпииччэ оһохтон таххар, онно били уот аурата бэриллэр, ол ол иһин төһөнөн аурата күүстээх оччонон минньигэс буолар. Ол аата биһиги уһуннук олоруохпутун баҕарар буоллахпытына, доруобай буолуохпутун баҕарар буоллахпытына, аспыт ауратын кичэйэн көрүөхтээхпит. Кичэйэн көрүөхтээхпит. Ол аата аспытын уокка, оһоххо, кирпииччэ оһоххо буһарар быдан туһалаах. Оннук киһи быдан доруобуйатыгар туһалаах уонна уһуннук олоруон сөп. Оттон ити билиҥҥи бу электрическэй чаанньыктар, электроплита, ити газовай плиталар эҥин ас ауратын олох мөлтөх оҥороллор. Олох тиийбэт. Ол иһин ити биһи билэбит уокка буспут ити шашлык эҥин быдан минньигэс. Ол иһин ити Омуктар даҕаны куруук били кирпииччэ оһоххо эҥин буһара сатыыллар. Аһаҕас уокка буһара сатыыллар астарын, пловтарын эҥин. Электрическайга буһарбаттар. Тоҕо диэтэххэ аҕарата олох тахсыбат. Уонна дьэ күммүт улахан оруоллаах. Биһиги күммүт уһуннук хайын тыгар буолан биһиги оппут, Эппит, сылгыбыт, ынахпыт этэ үүтэ быдан күүстээх ауралаахтар. Оттон сүөһүттэн ыла хаһаамы күүстээх ауралаах биллэн турар сылгы. Уонна кыылга ыллахха, сүөһүгэ ыллахха күүстээх ауралааҕа хаана буолар. Хаана буолар, ол иһин быара хаама күүстээх ауралаах. Ол иһин дьэ тыгайдыбыт киһиэхэ тоҥ быары сиэтэ сатыыллар. Сылгы быарын. Тоҕо эрэ бүөрү тоҥну сиэбэттэр. Аны туран ынах этин аурата быдан кыра, сылгытааҕар. Ол иһин ынах этин тоҥну эмиэ сиэбэттэр. Сылгы этин тоҥну сатыыллар уонна сылгы быарын уонна ити омук аайы ити хааны буһара сатыыллар. Хаан сииргэ быдан туһалаах, аһыырга элбэх битэмииннээх, тоҕо диэтэххэ кини наһаа күүстээх ауралаах. Ол иһин биһи ас ауратын көрүөхтээхпит, кыһаныахтаахпыт. Уонна бу асчыт хайдах анаалаах астаабыттан эмиэ сүрдээх улахан тутулуктаах ас аурата. Кыыра сылдьар, кыйытта сылдьар, ньиэрнэдии сылдьар повар дьахтар астаабыт аһа аурата олох мөлтөх буолар. Оттон бу эбэлэр иһиэннэригэр эҥин астаабыт бэрэскилэр эҥин туохтан наһаа минньигэс буолар. Ол тапталлара бэриллэр, сиэннэрин сиэннэригэр тапталлара. Уонна тэҥнээн да көрдөххө, сыбаайба аһа быдан минньигэс. Сыбаайба диэн били үөрүү-көтүү буоллаҕа дии. Дьоннор үөрэн-көтөн туран астыыллар. Ол онно диэки похорона аһа наһаа сымсах буолар. Похорона аһа хаһан даҕаны минньигэс буолбат. Тоҕо диэххэ бу Ас буһарар дьоннор билэллэр бу похорон аһа диэн, ол иһин санаалара түһэн, онтулара ити аска бэриллэн, амтан улахатын буолар. Ити курдук ас аурата диэн баар, кини киһи доруобуйатыгар наһаа күүскэ дьайар, ону биһиги билиэхтээхпит.